muidu see rõõmlus ei pea vastu. Peaasi, et rõõmlus või niidil on ikka sõrm taga. Läheme siis hakkame kohe traageldama siit kõigepealt. Ja siis saab varsti lõpule ka viia see ülikond. Muidu siin juba 3-4 päeva ikka ühe ülikonna juures. Alati küsitakse minult, et miks pärast rätsep istub laual jalad ristis istme all. Aga sellepärast, et see, kui ta istuks ütleme tooli peal, siis...